niku salah setunggaling ingkang kula alami piyambak niku Kiai Misbah. Jadab fil ilm. Jadab fil kitab. Wis gak urusan wis kitab-kitab. Dadi lek ana tamu lapo? Silaturahmi yai. Ya, wis mulih. Oh, kitapane langsung. Gus Bah takok kali kula. Lek zaman saiki piye? Gak ono. Lek yang alim kata. Tapi sing ngembari Kiai Misbah gak ono. Ana ya ini Andur al-Ain. Saya lihat sendiri ya. Enten rombongan Kiai NU Sidoarjo sakbis. Lah kula kan tiyang Sidoarjo Yai. Kula sepanjang kan. Ya otomatis ordal doleki kula. Iya, aku temokno iki ambek Yai beres. Kaya yok-yok kula. Dengan bangganya kan sebagai mantu kan kaya yok-yok kan. Ayo masuk. Wah, Kiai NU mlebu. Kiai Misbah metu teko kamar deng. Kalau pikir yo Kiai Misbah yo ngergani kula ta yo apa ngono. Indah. Blas. Langsung mek ngeten tok. Anu Yai, Kiai NU anu Sidoarjo Yai, tetangga Yai. Wong jenenge mantu kan ngomong mbek mertua ngono kan biasa. Jawabane Kiai, aku ora urus sampe NU. Aku langsung ya. Lho anu Yai, ora urus, aku dudu NU. Ah meno. Sing Kiai wau sing gawe jas kok yo berangkat teko mati setel batike wau langsung ngelemprek kaya benang kena banyu mlewat kabeh. Terus anu ya ini jauh-jauh ya. Perlune apa? Nedhi donga ya. Tak duwe tangan, donga dhewe. Aku sibuk nulis kitab gitu. Akhirnya kula nggih lemes pulang. Akhirnya kalau gak terima ketok kosong kalau leboni Gus Idris Mbak Yai Idris kalau leboni Yai anak gak enak Yai itu tonggo kita orang Kiai NU Kiai kita Yai antum kok ngono ya gitu deh awakmu itu goblok aku saumur gak tau diwara goblok Mbak Yai Misbah mulu ngono iku lek nyebut goblok Yai mboten kok ngomong goblok tok niku sak tangane goblok Yai Misbah. Alhamdulillah ya barokah Kiai Misbah. Sakniki diundang ngalor ngidul. Niki kula teko Pasuruan Gus Idris, dadi ngapunten. Gus Yen iku sak ngebut-ngebuti niku wau. Wingi ten Narukan tonggoe Gus Bahak mriku ngaos, langsung Pasuruan sakniki ten mriki mampir sekedap ten beliau ganti kelambi. Makanya radi terlambat ngapunten. Akhirnya kula warang kalau Kiai Misbah, jawabane Kiai Misbah, orang ngono karep. Wong-wong kaya ngono iku harus dididik. Harus ngerti ambek wong sing sibuk. Gak ngalor ngidur silaturahmi kono silaturahmi rene. Lah Yai kok ngomong gak NU. Tambah goblok mana kowe gitu. Aku iki penulisnya Kiai Hasyim Asy'ari. Aku ora bakal ninggalno NU. Tapi NU sing bener, ora NU sing dodolan-dodolan ngono iku. Lho, nun sewu. Waktu itu saya enggak kepikir. Sekarang ya tahu. Ojo diwarang nyindir Menteri Agama mboten. Wong Menteri Agama iku dulure bojoku dhewe kok. Malah terang-terangan tadi malam saya belak-belakan gak bahas masalah Menteri Agama. Minduhan nggih. Sekarang enggak ada yang berani belani Gus Yakut. Walaupun Gus Yakut jadi Menteri Agama gak tahu nyopo aku. Tapi saya bilang kemarin karena banyak yang berkata Gus Yakut ini gak ngerti ngaji. Gus Yakut ini tidak ngerti pondok. Saya katakan, tadi malam Gus. Saya katakan, Gus Yakut bukan gak mondok, Gus Yakut lahir nang pondok, bukan anak kiai kok. Setuju ya? Lu aja iya kan? Artinya apa? Jangan nambah-nambahi, jangan ngurangi, sampaikan apa adanya. Iki oleh Mbak Abdullah Umar kok Kiai Misbah iki lha opo? Iki gara-gara Gus Bah ngaco iki Gus Bah. Hadirin hadirat atabakumullah sedaya kemawon ngapunten. Lah ketemu bolong nggih ngeten iki. Kalau mau dibisiki kali Gus Bah. Bahas muktamar PP3 ngono. Iki lak gawe perkara iki Gus Bah. Tapi dhek pinter, aku 5 menit Beb. Dhek ndolek aman, aku sing dijlomprong.
Ya Allah. Hadirin hadirat athabakumullah. Intinipun ingkang sedaya kula hormati Mbah Yai Idris. Lek kula nyebut Mbah Yai Idris iki ya wis kepingin ro wali ya Mbah Yai Idris. Gak jaga imet. Gak kakean aturan iku sing asli. Sing aturan-aturan koyo aku iku angel dadi waline wis ta. Ape mrene sik super mikir udang-udang dhisik bener apa ndak. Lho gara-gara ya anu Gus. Kapan dino niku? Gara-gara salaman-salaman niku tiang-tiang hormat-menghormati niku Gus. Ana wong ngurmati aku karepe salaman tarikan. Wong wis tuwa te ngambung tanganku. Kula mboten gelem tak ambung tangane. Tarik tarikan. Ternyata napa? Serbane dhewe nyantol nang napa? Imamah kula niki ketarik miring. Aku garu. Lha pengajian iku les ya. Aku lho pidato sok bar ta. Iki miring kono iki. Dadi wong wedok-wedok guyu, aku tak pikir apa? Oh, aku kok guyu-guyu ae. Terakhir mudhun sampai ten Ramatama iki ana sing wani ngiling wong Jawa iki api-api. Negara bae iku masyaallah. Mangkane lek ana iki nakal-nakal iku kebangetan kok iki. Iki apian iki. Betul maksudnya kanggo kawula piyambak kan harus introspeksi juga. Apa yang terjadi fitnah di mana-mana ini juga untuk koreksi, untuk habaibnya juga harus tahu diri, harus ngerti. Yang Jawa ini ku api-api. Sampeyan kok ngelem wong Jawa kowe? Lho, ibuku Jawa kok. Makku iki Jawa rek. Nggih, makane wajahku lah gak kaya Mi Ahmad. Wajahku kan wajah Indo kan. Masya Allah, kan ini fitnah. Terus bahak wau disi dalil, buat apal pun ndak wong dalil langsung. Dawuh Kanjeng Nabi niku man wajada malja'an au ma'atan falyauti. Ojo nyedek-nyedek perkara, ojo nyedek masalah. Rawamine fitnah niku lho Yai, saniki Yai. Kan panas-panas. Ya Miftah Never, serban ini. Fitnah di mana-mana ngoten iki. Ada dua konsep, ada konsekuensinya. Fal yaud niku disuruh menghindar tapi bukan diam. Nek kula nggih. Ya harus bicara karena ada hadis yang lain yang mengoreksi nantinya. Idza dhaharatil fitan au qala al bidah niki kitab Sawa'iq al-Muhriqah dan muqaddimanipun enten hadis idza dhaharatil fitan au qala al bidah falyudhir alim ilmahu. Niki kan sing kena niki lah sing alim-alim. Gus Zaim langsung nuting Gus Bahak. Tapi dino niki Yai Miftah, Gus Zaim, Mbah Ahmad sepakat. Kita bikin perkara Gus Bahak. Idza dhaharatil fitan au gal al bidah falyudhir alim ilmahu. Kiai harus menyampaikan ilmunya, enggak boleh diem. Karena apa? Ada ancaman. Fa in lam yaf'al dzalika fa alaihi la'natullah. Wi'abad Gus. Lah terus ya apa, Bib? Ya wis ngaji niku. Apa harus ceramah pidato kaya kula? Mboten. Ngaji kaya Gus Bahak niku pun cukup. Ngajine kiai-kiai niku pun cukup. Jangan terus dimanipulasi hanya penceramah saja, yang benar tidak kalau itu lah. Modelnya macam-macam dakwah. Ono sing bagian donga tok kaya Mbak Ihsan iki. Iki gak apa-apa mengene baik. Ya Allah selamat. Iki wali iki. Lha modelnya ngene iki sing wali, sing kaya kula niki durung karuan, wis gayae tok. Mbah Ahmad padha. Iki besan tapi kayak dulur. Ngono iku mobil iku ya kembaran apik aku. Bare Beb Ahmad, Beb, tuku Fortuner yuk. Duwike sapa?
Kula barang ngoten. Wah, aku iki kelas Habib-habib desa kan. Montorku iki ya golongane panter. Bangane ngene iki panter Senia iki. Habib Ahmad ngojok-ngojok. Iki wong iki. Gak apa-apa tak buka iki. Gak apa-apa ya. Iki yo ngaji yo guyon sing penting barokah ngoten iki. Insyaallah. Ngejak tuku Fortuner. Tak ada duit aja apa nih? Lo kan pikir aku duit-duit ya terus. Ya kredit gitu. Ngono tak? Ya wis tadi bareng-bareng. Kredit bareng sak. Apa jenenge? Rent apa jenenge? Dealer. Lho ngono iku plate dipengaruhi malih kula. Beb. Plate gawe S1. Anak M1. M1 S1. Dadi bupati rek. Ya wis deh. Setelah beli itu diundang presiden. Pak Jokowi ngundang khole bapakipun. Kula niki paling kepingin ngadu mbek nun sewu pendopo-pendopo niku kula tak mboten tak seneng. Kula niki seneng ngaji-ngaji nang langgar nang musala wis. Diundang presiden. Kula warak, "Beb, gak usah beb gawe fitnah beb." Apa maneh ana cebong ana kampret. Diruwayu kula lene iki. Iki ana maneh terus sutradara gak teko iki. Gus Tajul. Iku pinter. Iya, aku ditelepon, "Tolong, Beb. Ini dakwah, Beb. Wah, kok." Aku dipidatui. Gus Nabil akhirnya ngerayu kula sampai kula berangkat. Berangkat oleh bapaknya Jokowi. Penceramai dalem kali Kiai Said Akil. Sing sholawat Habib Ahmad. Apa yang terjadi persis perintah Gus Badak, Gus Bahak wau wis digengken fal yaud. Niku wau kongkon ngado kok malah nyedak. Akhirnya beritanya napa Fortuner dari istana. Padahal aku iki utang rek. Gara-gara napa S1 N1. JM. Uang-uang pikirannya kan JM niku Jokowi Ma'ruf. Habib Ahmad boten karepe. Zaman muda dulu maksudnya JM. Akhirnya jadi fitnah. Saat ini pun kalau coplok nomor ini, kalau ganti nomor biasa. Karena apa? Fitnahnya gandul terus. Mboten kendek, ini sing enak tok, sing remuk aku. Ngapunten ya, sekaligus informasi ya ini. Kejadian fitnah yang rame di mana-mana iki nun sewu kula mboten ngomong mawon. Kula mboten jawab, kula mboten kepingin rame. Tapi imbasnya dahsyat. Kula niki sampai dikepung di pondok gak bisa keluar dengan ribuan orang. Cuma gak wani diviralake mawon. Niku diundang NU ya, ten Trenggalek. Ketika mau ceramah dilarang ceramah. Keluar sampai protokol. Lho aku sing ngundang iki nyai. Sing iso ngendekno aku ya nyai. Lek wong liya gak iso ngendek aku. Nyai nang omahku cak anak bojone kabeh nang omah. Aku dikongkon ceramah nang ngene iki kok nang ngene kok dikongkon mandek. Tidak bisa. Lek nyai ngongkon mandek aku mandek. Tetep mau ceramah. Wah, akhirnya kok dikepung. Kula dikepung. Kowe cak elek-elek ngene kan nggih. Putune lasem tuh ya duit donga. Aku maca donga sing wong delok gak ketok. Mandi, Pak. Dikepung ribuan niku. Niki lek sampai viral, pasti wong-wong sing ngepung aku ya ero lah. Wingi niku Gus Mus sampai tanggul. Nang gone Gus apa? Mantene mantu. Tanglet masalahnya dilapori Gus Kikin, Gus Hakim. Lek kula mantun di apa istilahnya? Dipersekusi, gak enak dipersekusi. Itu sing donga mandi. Sing donga gak mandi, enten. Kula donga ndak ketok, ternyata ketok terus. Mobil kula niku dikepruki ten Jombang. Dikepruk. Jadi diprovokasi dengan tabrak lari. Jadi uang niku sak desa niku ewonan ya nggawa kayu, nggawa pentung iku. Aku langsung maca. Gak mandi, gak metu, cepet les kena. Gak mandi ya. Maksudnya kalau gak mandi, dikepruki. Tapi alhamdulillah. Nasyukur billah
nggak ada luka sama sekali. Terus enten kalimat-kalimat ada fitnah ada ini, kalau saya bukan kena fitnah lagi, saya sudah dipukul sudah. Jadi konco-konco malah ngomong, "Beb, telepon Kapolres. Beb, telepon Kapolda." Duit telepon gampang kenal kabeh. Ingkang kula bahas ngeten, lek kula lapor sampai ini tambah masalah lagi gara-gara saya tambah rame masalahnya. Ini merugikan NU dan merugikan umat Islam, kelihatan bentrokan. Uang itu lek disebut bentrok karena sama-sama mau kayak kejadian Pemalang. Kula mboten nyalano kono gak nyalano kene, yang terjadi saudara kita keluar darah. Mau FPI, mau PWI, nun sewu. Mau Kiai Imad, mau siapapun, apapun yang terjadi, sekali Quran berkata, Anda sebagai orang Islam bersaudara sampai kapanpun, saya akan berkata, kamu saudara saya. Konsekuensinya apa? Darah tidak boleh tertumpah, saudara. Anda seagama, Anda naungan ahlus sunnah wal jamaah, hanya sibuk nasab, gegeran, pen nasabku. Oh, jawab bagus. Bisa. Loh, nggih apa nggih? Artinya apa? Ini kalau sampai orang dengar, ini saya tanggung jawab saya sendiri. Apapun yang terjadi, selagi Quran berkata innamal mu'minuna ikhwah, Anda yang beriman, Anda saudara kami. Mau P3, mau Golkar, mau PDI, tetap P3. Gesar wani. Gesar. Yo nggih nggih. Lek kula P3 mboten karena gosaan, karena baku lumpun wasiat. Tidak pernah boleh di partai lain. Wis seneng nang P3, abah nang P3. Saiki abah gak ono, P3 ribet bin bulet. Aku ate metu dikualat abah, gak ate metu ruwet. Tapi lek delok Gus Aang ayem. Wis penting keluarga lasem ayem kabeh wis. Apa yang dimuktamar yang terbaik, yang terpilih. Yang penting Gus Bahak gak oleh meninggalkan saya. Tetap pada PDKI. Dados ngoten ya. Tapi kembali lagi, hadirin hadirat athabakumullah, Mbak Yai Iksan Ayub Anis, Gus Akhfas, Gus Zain Soleh, Mbak Sofwan, Gus Syafiq, lali kabeh, Gus Yaim, Gus Arwani. Dan Najib, Masya Allah, panjang umur Pak. Laula suyuhun rukka, Allah, laula suyuhun rukka, Kanjeng Nabi tahu, maulid sholawat Rasulullah. Jikalau bukan karena orang-orang tua yang rukuk, maksudnya yang ibadah. Farka'u ma'ar raki'in, simbol sholat itu adalah rukuk. Karena beliau yang sepuh-sepuh ini, bala musibah tidak turun ke bumi selagi masih ada orang ahli sujud, orang-orang tua yang ahli sujud. Tapi kembali kepada flexing tadi. Ya Allah, kula ngapunten ya. Ingat datang putrinipun Kanjeng Nabi Muhammad. Pusat kepemimpinan Ri'asah wal imamah huwa Muhammadur Rasulillah, kepemimpinan kenegaraan keagamaan di rumah nubuwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi? Pernah Rasulullah datang ke rumah Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Gus Amak, ini Gus Amak. Gus Amak, Gus Aziz Wali, Gus Yaki. Ngapunten bae ana sing mboten kula sebut, ngapunten nggih, ngapunten. Sentral kekuasaan ada di rumah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang terjadi ketika Rasulullah ini kalau pergi Bapak Ibu kemanapun, yang paling terakhir dikunjungi rumahnya Fatimah. Jadi berpisah terakhir itu Fatimah. Pulang dari bepergian, pertama yang dijujuk Fatimah. Suatu kali Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Allah,
nemui Fatimah di rumahnya. Tapi Rasulullah ketika salaman, dalam riwayat yang lain belum sempat salaman. Yang saya baca salaman. Ketika salaman Habib melihat siwar gelang. Ngapunten Nyai, ngapunten. Iki rada nyenggol wong wedok iki, ngapunten iki. Gelange Siti Fatimah ketinggal. Faqala an-nabi yasurruki ya Fatimah ayyaqul an-nas Fatimah bintu Rasulillah fi yadiha hiwarum min nar. Wahai Fatimah, apakah membahagiakan dirimu jika orang lain berkata di tangannya Fatimah anak Nabi, anak Rasulullah, anak pemimpin, ada gelang yang banyak dikatakan dalam hadis itu fiddah, bukan dahab. Ini hanya perak. Sampai saiki Gus, boten kibri, boten anu. Sampai sakniki bojo kula gak gawe gelang. Gara-gara dalil iki. Aku wis kadung pidato Pak Rojo ngisi-ngisini, aja gelangan kon tak. Nggih ya minta. Karena napa kula niki maca niki kali nangis. Pertama maca hadis niki kula nggih waktu ten pondok mboten nate kepireng tapi wis kawin baru ro. Lek dari wong sing curiga, alah akale kadung nukono gelang. Boten. Wong kula niki gak wong niki kawin gak duwe apa-apa, sing nukono gelang Mbah Misbah kok. Mbah Uzier sing nukono gelang. Kula gak tau nukono gelang. Tapi wis enten yatra kula pidato niki. Tak wara untuk mantesken diri aku nyindir wong wedok gawe gelangan niku masalah. Minimal ngelatih diri kita, awakmu gak usah gelangan. Alhamdulillah saiki ndak gelangan. Dia emak ngomong ngeten tok, Bah, lek ngantenan lho gak enak, Bah. Kok tangan kosong. Satu kok nomitasi. Sumpah lho cocok ngomong-ngomong, Gus. Keranten apa Yai? Kanjeng Nabi dawuh, "Ayasyuruki ya Fatimah yaqulan nas." Biyadiha. Fatimah binti Rasulillah diwarim minna. Fabakat wa alqat siwar. Maka nangis Fatimah. Dilepas itu gelang. Faqalan Nabi, ya Bilal, idhab fabi'hu wastarli Fatimah siwarin min ud. Bilal gawa nang pasar dolen. Ada riwayat yang lain dijual untuk dibelikan budak dan dimerdekakan. Apa hubungannya ini? Hubungannya dengan arloji 10 miliar. Marah Pak, marah. Pajak diundakno berapa puluh persen. Bayaran DPR diundakno. Penghinaan untuk harga diri kemanusiaan. Lek dari Rocky Gerung. Cara berpikir yang dungu. Tidak berakal sehat. Oh, aku wani ngomong kayak gini nyindir DPR. Krono kan Gus Arwani kan. Enggak. Loh, apa ndak boleh kaya? Boleh saudara. Tapi ojo ede-ede rakyatmu. Iki nun sewu. Kiai Miftah rada gak wani ngomong kaya ngene. Kula wakili ya. Ngapun ya kula nggih pengurus NU ya. Jadi kula ngwakili jenengan. Dadi lek ana apa-apa presiden ataupun yang berhubungan dengan keamanan, saya mewakili Kiai Miftah. Jadi kalau salah saya berarti yang tanggung jawab. Mboten ya aman ya. Niki informasi mawon nggih. Kula niki zaman Pak Harto wis dilebokno sel, Pak. Aku sampe lak rone betri TikTok lek buka-bukaan, kula niki zaman Pak Harto wis ramah. Saya 88 89 sudah ceramah. Saya di sel sudah. Nang Surabaya dikei pistol nate.
Dados apapun yang saya ceramahkan tanggung jawab saya pribadi. Gus Yen gak saya tekan Gus, aman. Amin, amin. Kenapa? Karena belak-belakan terang-terangan. Menteri Keuangan sibuk menata penaikan gaji. Kualat dipecat. Gitu. Untung nggak terjadi di Nepal kejadiannya. Dahsyat. Tapi itu peringatan, hadza tahdzir. Kalau boleh saya katakan, presidennya, menteri-menterinya, wakil presidennya, pemimpin yang ada di Indonesia, kejadian di Nepal bisa terjadi kalau Anda lengah. Anda main-main dengan rakyat. Tempatnya wali, tempatnya ulama kiai. Anda menghina akal sehat, Anda menghina ulama, Anda menghina kiai. Ketika Anda meremehkan rakyat, Anda menghina tokoh-tokoh masyarakat. Dan tokoh masyarakatnya, ayo juga introspeksi diri. Kayak anak pejabat gak bener, wani ngomong. Karena konsekuensi kalau bagian melok oposisi. Wah, akhirnya saya kira resafel bingung ngarepe dhewe. Gelem nurut ya apik. Artinya apa? Anda boleh kaya, tapi Anda jangan menunjuk-nunjukkan pada orang miskin. Anda boleh makan sate, tapi ojo mangan nang ngarepe wong sing mangan pohong. Anda boleh pakai Alphard, tapi ojo kon kantin-kantin. Halo, gregetno aku delok. Lho anak tangga sepeda nontel rek ya foto ning. Bukaji. Nggawe Alphard. Tangga sepeda nontel dipepet. Halo. Iki tanggamu gak nyulek untung kon. Makanya obong-obongan. Kula pun bengok nang Pati. Sapa iku? Bupatine iku. Wowo iku. Mareni Pak, gak usah nantang rakyat. Banyak kejadian seorang pemimpin dengan konsekuensi dikritik, itu konsekuensi kehidupan seorang pemimpin dapat kritikan. Banyak contohnya yang pernah saya sampaikan yang Allahumma sholli ala Muhammad. Yang tahun kemarin kalau tidak salah masalah Sayyidina Umar ya. Sing dikritik wong wedok masalah gandum. Eling tahun wingi gak salah kula ceramah teng mriki. Ana omahe wong wedok bengi-bengi lampune murup ditakoki Umar, "Apa kon gak turu? Lampumu kok murup?" Kula dereng mangan pirang dino, 2 dino. Lah bojomu ndi? Rondo. Kula rondo. Anakmu gak duwe anak kula. Dewean. Lah kok gak panganan gak ono apa iki to kawon. Wong presidenku gak beres Lho, Umar nang ngarepe diwara gak beres meneng Umar. Gak malah nantang. Aku presiden. Tak kerangkeng. Ndak, Pak. Untuk aparatnya, untuk polisinya, untuk menterinya, untuk tentaranya. Nun sewu, seragammu dari rakyatmu, saudara. Kursimu dari masyarakatmu. Ingat nggak Anda ketika datang ke pemilih, ngerayu-ngerayu kepingin dicoblos? Gini apa nggih? Beb, aku coblosin, Beb. Barang wis dadi. Pameran loh di 10 miliar. Halo. Mau mangkel aku, Pak. Lu gak apa-apa kon naruh di 10 miliar. Ojo kon gawe wawancara, kon pamer-pamerno.
Untung lho wong Jawa, wong Islam ten iki sing gak ada agama gak kaya Nepal. Nun sewu. Wis selamat Indonesia selamat. Hadirin hadirat ada bakumullah wis kula boten kata-kata wis gak karuan kabeh ngaji kuwi. Intinya boleh kaya jangan mamerkan. Kanjeng Nabi ngajari anaknya zuhud. Sebagai pemimpin itu mantaskan diri bukan memamerkan kekayaan. Semoga apa yang saya sampaikan manfaat berkah. Untuk para pejabat jangan salah paham, kami bukan anti pejabat. Kadang-kadang konco-konco LSM dari teman-teman buruh atau teman-teman dari BEM itu kadang telepon Gus. Bib, ceramahnya diangkat lagi Bib. Untuk membakar semangat mahasiswa. Wong aku durung ceramah wis kobong kabeh. Artinya apa? Polisi jalankan tugasmu, Anda harus menjaga. Jangan nuruti orang-orang terus. Polisi nggak usah jaga. Juga iso ya malah hancur lah. Polisi itu dibutuhkan. Masa polisi ini ngono demo? Lanjut, monggo. Wah gak iso. Polisi yang jaga, yang demo ya demo, tapi jangan sampai saling anarki. Dan itu nun sewu. Sebetulnya kan ini toh. Itu anak Pak Polisi dan anak Pak Polisi dan Pak Kapolsek ya. Ngomong jarak jauh ya. Ayo dong kita bikin kesepakatan. Polisi, kiai, santri. Apa? Gandengan tangan, demo monggo, jangan pakai kesini, jangan kesini, nggak boleh larangan. Yang demo di sini. Tapi satu paket. Gandengan dengan santri, dengan rakyat. Apa? Kejar korupsinya, kejar koruptornya, coploken pager laut itu. Lho non sewu. Lho greget ten Pak laut dipager, mari ngono langit dipasing lah. Lah terus ya apa? Kiai ini gak ono sing ngomong, ya wis tak wakili aku wis. Tapi keluhnya semua tanggung jawab. Ya salah panjang umur, kiai minta panjang umur. Ini suara di masyarakat, Yai. Saya mewakili masyarakat saja walaupun saya bukan DPR, saya akan sampaikan apa yang saya dengar dari masyarakat. Masalah nasab, silahkan kalau Anda mau rame-rame terus, silahkan. Konsekuensinya tanggung jawab di akhirat. Ta'dun nasab, hukumnya sudah jelas. Jangan saling caci maki. La tahassadu, la tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Nabimu yang berkata. Jangan saling musuhan, kau niku dulur. Anis dulur, Gus Ahwas dulur. Sampai assalamualaikum loh, kabeh kalimatnya kum jamak. Sapa wae, assalamualaikum untuk PWI, untuk FPI, untuk P3. Gak boleh assalamualaikum khusus Golkar, tidak bisa Pak. Allahumma ghfir lil muslimin. Muslimin siapa? Siapapun yang muslim. Orang yang nyaci maki saya tetap muslim, masuk dalam doa saya. Ampuni mereka semua yang memusuhi saya. Itu konsekuensinya. Dan itu ajaran Nabi Muhammad SAW. Gak oleh terus dongo. Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat. Sing kono gak usah ya Allah. Allahumma ghfir lil muslimin. Iku wong sing jahat ambek aku ya Allah. Sing utang durung bayar gak usah ya. Gak iso, Pak, gak iso. Gak iso. Artinya apa? Kita dikunci oleh agama kita, disuruh baik kepada semuanya. Wis tak gak usah sibuk-sibuk ruwet. Sing wayahe terkenal loh, Gus Bahak. Sampeyan larang ya gak iso terkenal. Padahal wangel wong. Gak wangel ya wong kula niki. Kadang-kadang gaya itu ambek aku ngeten iki. Niki syuting ini. Gaya ya ambek aku dirangkul-rangkul. Aku sowan kangelan. Iki wong. Saya mewakili keluarga Lasem. Ini orangnya yang berbeda. Tapi tiangi saya. Ngapunten sekedik enten terputus wau. Kiai Misbah sing kedik wau. Jadab bil ilm yai. Gendeng kitab, gendeng ilmu itu saya katakan masih fani. Saya enggak menemukan orang seperti beliau. Mungkin ada tapi saya enggak tahu. Tapi yang saya tahu Kiai Misbah. Dan sekarang muncul lagi. Gus Bahak tahu kok. Sopo bin? Ente. Ini orangnya. Ini orangnya wis. Lu ngobrol ambek aku lho ngobrol, enak-enak ngobrol. Pep ya apa, Pep? Apa Gus? Ingin ya apa? Sarung alhamdulillah jalan. Bebek petelur, kula niki kerja rek. Nah, ini sekali Gus informasi dipikir Habib ndak kerja. Beritae dawir aku dawir yo ket krungu iki ya. Abah saya itu mebel dan punya warung sate di Surabaya.
Saya sekarang mebel sarung sarung saya itu sampai promosi. Mau kena di TikTok itu punya perusahaan saya. Sekarang naik ke peternakan bebek. Enggak, ini bukan untuk pamer-pameran, bukan. Ya minimal cari pelanggan juga lah. Enggak juga. Maksudnya informasi, jenengan pun ningalit yang udeng-udengan koyok ini gak iso kerja rek. Tapi saya kerja, alhamdulillah. Semoga berkah manfaat. Tapi intinya, semoga kita duduk bersama ini menunjukkan kepada masyarakat yang di luar kebersamaan yang bisa mewarnai yang di luar sana yang masih ada masalah. Semoga segala masalah hilang. Pak Prabowo diberi kekuatan, pemerintah diberi taufikul hidayah untuk menjalankan pemerintahan dengan yang baik. Saya mohon dengan sangat siapapun yang mendengar apa yang saya sampaikan, dukung presidenmu, dukung pemerintahmu, jangan ganggu dengan masalah-masalah yang tidak perlu, yang konsekuensinya tidak ada waktu rakyat untuk cari sesuatu demi dapurnya karena sibuk gaduh. Saya bukan mengatakan ijazah palsu, silakan. Anda mau teruskan silakan. Tapi caci maki perdebatan-perdebatan yang di TV, yang di TikTok seliweran terus ini yai nun sewu yai. Ini kapan ngurusi sego goreng ini wong-wong ini? Kapan macule ini? Sibuk geger terus. Maksudnya apa? Apa yang terjadi di atas sana Anda pikir Bapak itu manfaat apa bikin gaduh? Kalau bikin gaduh Anda yang bermasalah. Semoga berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.